Hoş geldiniz. Bu videoda Lenovo IdeaPad 340 dizüstü bilgisayarınızda mikrofonu nasıl sessize alacağınızı göstereceğim. Bunu gerçekleştirmek için ekranınızdaki buradaki hoparlör simgesine kolayca tıklayabilir ve ardından sesi tamamen kapatmak veya tekrar açmak için hemen buraya tıklayabilirsiniz. Bunu daha hızlı bir şekilde yapmak istiyorsanız mikrofonunuzu sessize almak için F1 fonksiyon tuşunu kullanmanız gerekir. Ancak bunu kullanmak için burada bulunan Fn tuşuna basılı tutmanız ve ardından F1 tuşuna basmanız gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi hoparlörden çıktık ve tekrar etkinleştirmek için aynı işlemi yapmanız yeterli. Temelde hepsi bu kadar. Dizüstü bilgisayarınızda mikrofonu bu şekilde sessize alabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı düşünebilirsiniz. Bize bir beğeni bırakın ve aşağıya yorum yazın.